Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyana wa habibana Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bapak-bapak, para tuan guru, para asatiz, dan pemimpin agama masyarakat Bajur niki yang tiang hormati, seluruh jamaah pengajian, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat rahimakumullah yang tiang hormati. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Sekian lama niki nggih, tiang tidak pernah bersilaturahim tipaq jamaah pengajian karena tiang dalam keadaan sakit beberapa bulan. Tapi alhamdulillah, berkat doa harapan dengan leq seluruh jamaah, alhamdulillah, akhir-akhir ini secara perlahan-lahan Allah Subhanahu wa taala memulihkan kondisi tiang, kesehatan tiang, alhamdulillah, sebagaimana yang pelungguh saksikan pada malam ini, kondisi tiang, fisik tiang, sehingga dapat tiang sampaikan, ya, hajat silaturahim. Jadi ndeq tiang berniat ngajahan jaq niki nggih. Nah, tiang berniat bersilaturahim. Karena silaturahim niki lamun tiang baca sejarah langan dengan toaq, dait dengan toaq, dengan toaq, dengan toaq Bajur, silaturahim kance dengan toaq tiang. Nah, jadi mangkin niki tiang sambung silaturahim dalam bentuk apapun semampu tiang untuk bersilaturahim kance jamaah kaum muslimin wal muslimat si araq leq Bajur niki. Insyaallah silaturahim niki sampai ila yaumil qiyamah. Insyaallah sampai ila yaumil qiyamah. Mengingat jamaah senamian, araq satu hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bebase, bersabda, "Inna lillahi ibadan yudha'u lahum yaumal qiyamati al-manabirah." Artinya, Allah secara bebas, Allah Subhanahu wa taala memiliki beberapa hamba, ibadan. Ya. Yudha'u lahum yaumal qiyamah al-manabir. Hamba niki siq teistimewayani siq Allah Subhanahu wa taala, sehingga taoq tetoloq leq atas mimbar. Nah, leq atas mimbar. Jadi, mimbar niki jamaah senamian taoq khat, arti mimbar leq ite niki. Arti mimbar menurut ite. Arti mimbar menurut ite taoq khatib si bace khutbah. Tapi leq riki niki ndeq aran mimbar niki nggih. Nah, mimbar niki kayak di Islamic Center. Nah, ya atas, taek ulaq atas. Nah, sehingga jamaah langan jauq niki kelihatan. Niki menurut arti ite. Nah, lalu kadang-kadang ite kan, wah, ye basen dengan-dengan toaq te niki parane mimbar niki. Mihrab sebenarnya kan. Niki kan mihrab arne. Laguq ie ongkatne sebut isiq dengan tueq laeq, walaupun ndeq naren ngeno, milu wah ite ngeno, ie populer wah, ie masyhur ngeno. No leq mimbar, mereka mimbar. Niki wah kenen mimbar niki. Nggih. Mihrab niki. Sebenarnya yang namanya mimbar niki kan taoq khatib siq bace khutbah maraq leq Madinah atas, kira-kira atasan siq sini taoq khatib siq nganjeng jauh kelihatan khatib itu. Seperti di Masjidil Haram, taek atas. Itu namanya mimbar. Nah, arti muradiyah, arti maksud langan leq hadis itu, hadis siq bace tiang baruq niki bahwa secara khusus hamba niki ditempatkan di tempat yang tinggi, kira-kira itu. Ya, disebut dengan al-manabir. Karena tempatnya bagus sekali dan atas, ya, masya Allah. Hum qaumun libasuhum nur, wa wujuhuhum nur, kata Nabi. Mereka itu pakaiannya dari cahaya. Wallahu a'lam. Seperti apa coba bayangkan? Pakaiannya cahaya. Ya. Wa wujuhuhum nur. Muane bercahaya, pakaiannya cahaya. Ya Allah. Ini kan ndak bisa kita bayangkan, jamaah senamian. Orang yang pakai pakaian kainnya dari sutra saja kan lain ruane. Seperti pakaiannya orang-orang kaya itu kan. Iya, pasti ndeqn pade kainne maraq tiang pelungguh sami senamian, pasti yang bergengsi-bergengsi pakaiannya kan. Aran dengan lueqan kepean lueqan. Ini nanti cahaya, coba bayangkan. Ya. Libasuhum nur, wa wujuhuhum nur. Pakaiannya cahaya, mukanya bercahaya. Laisu bi anbiya wala syuhada. Mereka bukan nabi, mereka bukan syuhada. Ndeq dengan mati syahid, ndeq nabi juga. Tetapi yaghbituhumul anbiya wasyuhada, kata Nabi. Laguq nabi-nabi dateng ziarahin ie. Bahasa Nabi. Nabi-nabi dateng ziarahin ie, orang-orang mati syahid dateng ziarahin ie. Sekelompok manusia itu. Mudah-mudahan kita. Amin. Ya Rabbal Alamin. Faqalu, para sahabat kemudian bebase nunasan leq Nabi. "Man hum ya Rasulullah? Siapa mereka ya Rasulullah?" Qala, Masya Allah. Kemudian Nabi bejawab, "Sai manusia si teistimewayan gati maraq sengenono sai?" Kata Nabi, "Al-mutahabbuna fillah, wal mutazawiruna fillah, wal mutajalisuna fillah." Wa fi riwayatin, "Wal mutabadziluna fillah." Masya Allah. Napi artinya? Al-mutahabbuna fillah. Saling kangen karena Allah. Saling demenan karena Allah. Saling cinta karena Allah. Masya Allah. Saling demenan karena Allah. Ya. Side demenan tiang karena Allah. Tiang demenan side karena Allah. Karena Allah. Nendeq te saling demenan karena udang di balik batu. Lamun araq udang. Balik-balik batu, ndaraq udang, jaraq ie demen. Masya Allah. Kita demenan, saling demenan karena Allah. Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, qaddasallahu sirrahu wa rahimahullahu ta'ala. Ya. Napi basana, "Iyyakum an tuhibbu ahadan aw taghdabuhu illa ba'da aradi af'alihi 'alal kitabi was sunnah, kay la tuhibbuhu bil hawa wa taghdabuhu bil hawa." "Iyyakum an tuhibbu ahadan aw taghdabuhu," ndaq man demen leq sopoq dengan. Ndaq man gedek pun leq sopoq dengan. Ndaq man demenan dengan no, dait ndaq man gedekang ie. "Illa ba'da aradi af'alihi 'alal kitabi was sunnah," kecuali suahan meq pedasan pegawean. Toat ndeq, ye leq syariat Allah, syariat Rasul. Toat ye. Lamun toat, beriman, Islam, gaweq syariat Allah dan Rasulnya, demenan ye karena Allah, siapapun orangnya. Demenan, ne miskin, ne ngumbe ruan, ne berkulit hitam, Nelenge, keq nengumpe. Ye taat demenan. Masya Allah. Ya. Kai la tuhibbuhu bil hawa wa taghdabuhu bil hawa. Basen Syekh Abdul Qadir Jailani. Adeq meq ndaq demen berdasarkan hawa nafsu. Dait ampoq meq ndaq ndeq demen pun berdasarkan hawa nafsu. Jari lamun tedemen, al-hubbu fillah. Lamun ndeq tedemen, al-bughdu fillah. Ndeq tedemen karena Allah. Iku mbe nape ndeq demenan Allah manusia ni, ndeq demenan Rasulullah, ndeq demenan masjid, ndeq demenan zikrullah, ndeq demenan selawat Nabi ni, ndeq ku demen aku sini. Timaqne tampah sampi telu ndeq ku demen, ndeq demen leq Allah, ndeq demen leq Rasul. Itu namanya al-bughdu fillah. Laguq paro, maaf ni kadang-kadang gorok sampi. No, le, anu, no bejumat ni, wah. Paro laguq engkah, ye gorok sampi, teketok bikin, sai gin kaken sampi, nah, nah, teketok. Kan kadang-kadang ngene. Longgar gati te. Longgar gati. Akhirnya, macam, al-mutahabbuna fillah. Ini orang yang punya tempat yang sangat tinggi, diistimewakan oleh Allah. Hum qaumun libasuhum nur wa wujuhuhum nur, laisu bi anbiya wala syuhada. Pakaiannya cahaya, muana cahaya. Mereka bukan nabi, mereka bukan syuhada, tapi yaghbituhumul anbiya wa syuhada. Laguq nabi datang ketuk ziarah ini, ya. Nabi ziarah ini pasti nabi. Kemudian orang-orang mati syahid datang ziarah. Siapa mereka, ya Rasulullah? Masya Allah. Al-mutahabbuna fillah. Mereka itu saling demenan karena Allah. Niki gin aru langka jamaah senamian niki, gin aru langka, sangkaq perlu teperkuat. Jaq aru langka, mangkin niki orang ukur. Ya. Ite tajah isiq Syekhuna Al-Abhar, nggih. Napi ongkat tajah? Da'wal ikha ala rakha kathiratun, da'wal ikha ala syada'idi nadirat. Ngaku semeton, ngaku keluarge lueq, nekene siaraq, nekene sugih, nekene atas jabatan. Tetapi da'wal ikha'i ala syada'idi nadiratun. Laguq ngaku semeton, ngaku sahabat, ngaku keluarge, nekene ngingiq, ngangaq, miskin, fakir, nadirah. Langka sekali. Langka. Oh, nu semeton tiang. Sai sino si ngenjek-ngenjek dagang-dagang kacang sino. Oh, semeton tiang, amaq seq tiang sino. Ndeq, misalne ngen, misal ngeno, pas separo dengan anu, ndeq ape anu langan sino baju. Iya, laguq baju si itu an. Baju. Padahal ie bedeket balik, bahkan ie bepisaq situ an. Araq cerite niki. Niki, anakne begawean leq SPBU. Datanglah amaqne niki ngisiq minyak. Ngeraos siq kance anakne niki. Ya, amaqne niki ya sederhana lah, orang penampilan sederhana, dengan petani ngeno, ini bekereng bawaan setuiq terus, ya, nggih, songkoqne pun, aran songkoq dengan ndeq naraq lain, kan songkoq dengan sugih si lainan, potongan. Suhan lalo ngeno, teketuan siq baturne, "Yuh, side ngeraos kance dengan si beruq no, sai sino tetangga lah." Tiang betetangga. Padahal no amaqne. Ya, jadi nauzubillahi min zalik. Jadi al-hubbu fillah. Al-hubbu fillah ini penting sekali. Al-hubbu fillah ini, ya Allah. Nggih. Nah, kemudian yang kedua, wal mutazawiruna fillah. Masya Allah. Wal mutazawiruna fillah. Saling ziarahin karena Allah. Ndeqne karena kita melihat ngupi doang, pada mete, kita melihat ngerokok mete, lalu anu balen lo, amang julu mete. Ngerokok ngeno. Ndeqne fillah nih. Wal mutazawiruna fillah. Saling ziarahin karena Allah. Ndeq taraq. Ndeq taraq meletan rokok, ndeq taraq meletan kupi, ndeq taraq meletan jajan pun ndeq. Ndeq taraq. Ite ketuk karena Allah, silaturahim. Silaturahim karena Allah. Masya Allah. Si meletang ampoq te si mauq tempat si maraq si beruq no. Ampoq te silaturahim karena Allah. Wal mutazawiruna fillah. Saling ziarahin karena Allah. Nah, niki mangkin niki mulai langka niki. Lamun laeq silaq dengan-dengan toaq laeq niki, apalagi silaturahimnya sehabis Idul Fitri niki. Ya Allah. Sekedar bedait doang niki luar biasa. Ndeq naraq napi-napi. Mangkin niki agak kurang ruan selapuq tewah niki, termasuk tiang pepewah niki nggih. Selapuq tewah leq zaman niki pengaruh napi jage. Pengaruh HP dah niki. Harus kembali video call bicarane lena ngerasa jari wah lena. Nggih, bau semasi silaturahim lakukan adeq saq mutazawirun bisa bertemu, bisa melihat keadaannya bagaimana. Kecuali kalau memang sangat sulit dan jauh mungkin iya. Nah, yang ketiga kata Nabi, "Wal mutajalisuna fillah." Masya Allah. "Wal mutajalisuna fillah." Kumpul ne tongkol, kumpul ne melinggih karena Allah. Maraq insya Allah maraq ite niki. Ndeq taraq ngumbe-ngumbe niki. Ya, semata-mata wah ite kumpul niki, ite kumpul karena Allah. Karena ite ngaji, ite ibadah, ite solat, ite iktikaf niat leq masjid ni naraq niat. Ni taraq bisnis ndeq, tekumpul-kumpul dengan rame juk. Silaq niki juluq mudaq-mudaq lah, misal maaf niki bajur niki kan. Desa dagang niki ndak ada. Jadi kita ke masjid ndak ada niat itu, ndak ada niat. Kita betul-betul duduk di sini karena Allah. Insya Allah, insya Allah kita akan mendapatkan ini, insya Allah. Wal mutajalisuna fillah. Insya Allah niki tetelune masuk dia. Al mutahabbuna fillah. Saling cinta karena Allah. Kemudian wal mutazawiruna fillah. Saling ziarahin maraq niki tebedait, masya Allah. Karena Allah. Alhamdulillah. Bau tebedait. Berute seketik solat jenazah sekali gupoh ajian. Kan sudah sihat wah niki tengaji wah lena. Ya tekene masih sakit, lun sakit ya lun awak lun tiang paling kata ngaji ente. Jadi masya Allah. Wa fi riwayatin, nah, berbeda hadisnya. Dalam riwayat yang mengatakan wal mutabaziluna fillah. Wal mutabaziluna fillah. Ya Allah, pada niki jaq agak mudah-mudahan nggih. Wal mutabaziluna fillah. Napi kenane? Membantu semeton jari karena Allah. Ndeq niki, niki side doang wah beang tiang niki. Nyinggaq kepeng sejuta seminggu bungane, ya, selae ribu side doang. Selae ini coba side beketuan karo belah doang. Ndeq naraq bantu. Bukan. Menolong ya menolong karena Allah. Lamun, lamun, maka side lebih-lebih sini. Ndeq wah. Ndeq, ande ndeq wah, tiang ndeq tang niat, tiang mengharapkan balasan dari Allah. Pire side singgaq sejuta, silaq ulih sejuta. Niki gule, ndeq wah araq gule tiang, side nyinggaq kepeng, side butuhkan, ndeq wah anu tiang. Laguq ndaq lun araq. Ya, terima kasih. Nah, kan, oneq-oneq pinaq de jadi kebiasaan, pinaq de jadi kebiasaan. Sebab riba itu kata Imam Abu Hanifah, walaupun tidak diakadkan. Nah, kalau Imam Syafi'i kan harus diakadkan. Diakadkan dalam arti, ni tinggal tiang singgaq kepeng sejuta. Cuma sanggup side uleqan sejuta ni, sejuta satus seminggu. Nggih. Nah, itu riba. Atau sejuta selae ke sejuta seket. Nah, riba. Diakadkan. Tapi kalau tidak diakadkan, nah, misal dengan siaq kepeng sejuta, terus jimaq uleqane sejuta seket plus rokok sebongkos, dit gula sekilo misalnya, sebagai bentuk terima kasih. Ah, iya. Ndeq nuah akadan, ndeq nuah janjian. Ai, sebagai bentuk terima kasih tiang side sampun bantu tiang, terima kasih banyak. Ampun terima, itu katanya bukan riba. Karena tidak masuk dalam sulbil aqdi. Akad, tidak masuk dalam akad. Nah, tetapi Imam Abu Hanifah mengatakan, laguq lamun jadikan kebiasaan. Jadikan kebiasaan. Nah, setiap dengan siaq kepeng sejuta, uleqane lebih, ngeno. Araq doang plus-plusne, sejuta seket ke, plus gula sekilo, plus rokok, plus buah dan sebagainya. Ngoneq-ngoneq menghayal ya, 5 juta ku sigaan kepengku, seminggu ampun uleq maraq sini, lueq. Ndeq tulak beli rokok, ndeq tulak beli, pinaq jadi kebiasaan, jemaq dateng si pulan nyiaq kepeng, beng mah iya, dia, tapi ndeq nakadan, laguq ingetan dengan no. Ini juga namanya riba, katanya Imam Abu Hanifah. Membiasakan, al-adatu muhakkamah. Kebiasaan itu bisa dijadikan standar hukum untuk meletakkan hukum. Ya, itu jamaah senamian. Ya. Jadi, wal mutabaziluna fillah. Saling tolong, saling bantu karena Allah. Karena Allah. Membantu apapun karena Allah. Membantu dengan ilmu karena Allah. Membantu dengan, kan bahasa Nabi, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi." Mun tebediang ilmu, bersedekah isiq ilmu. "Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Lamun tebediang balong, balong site bersedekah. "Wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi mali." Lamun tebediang harta, harta. "Wa man kana lahu jahun falyatasaddaq bi jahihi." Lamun tebediang kekuasaan, mumpung teberkuasa, mumpung jadi DPR, mumpung jadi anu, wow, empel-empel anggaran-anggaran nu. Anu, kira-kira seperti itu. Bantu-bantu masyarakat yang tidak mampu. Dan seterusnya. Masya Allah. Mumpung. Itu sedekah. Masya Allah. Itu sedekah. Lamun ilmu ndeq tebediang, harta ndeq tebediang, balong ndeq tebediang, jabatan ndeq tebediang, ya, bahasa Nabi, ya, tersenyum doang. Tersenyum, ina, boleh kecek semeton jari, tersenyum. Teramah, semeton jari. Beda lumba, senyum. Itu juga tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqatun. Jadi, tersenyum, teramah, leq semeton jari, sedekah. Misal teliwat, nggih, tang liwat niki tabeq nggih. Silaq melinggih, ngiring melinggih, silaq. Ah, sekedar nu, dakaq-dakaq ndeq mele, mauq itu pahala sedekah. Laguq ikhlas, laguq. Ndaq kan untung ke ndeq mele tokol. Ne tokol beruq ni, kenggaq-enggaqne ke coba kupi pepeleng. Leng laguq kok aku basa-basi. Dan ndeq mauq pahala sedekah. Harus fillah, harus fillah. Wal mutabaziluna fillah. Jadi saling tulung, saling bantu karena Allah. Masya Allah. Ya, Mas Namian. Mudah-mudahanlah pengajian teniki Allah Subhanahu wa Ta'ala catat ite leq dalam sebagaimana ini sabdakan oleh Nabi, "Al mutahabbuna fillah, wal mutazawiruna fillah, wal mutajalisuna fillah, wal mutabaziluna fillah." Saling cinta karena Allah, saling ziarahin karena Allah, saling tokol bersama-sama karena Allah, saling tolong juga karena Allah. Amin ya rabbal alamin. Masya Allah. Ya. Niki si pertama tiang sampaian. Kemudian si kedua, tiang ingin sampaikan sabda Nabi. Ya. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Arba'un man u'tihunna faqad u'tiya khairid dunya wal akhirah." Empat macem. Sai-sai araq leq pribadin manusie no empat macem, maka manusie no bener-bener ie mauq kebaikan dunia, kebaikan akhirat. Dalam satu riwayat mengatakan, "Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah." Dia mendapatkan fid dunya hasanah, dunianya bagus, akhiratnya bagus. Laguq syaratnya ampoq te mauq fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, atau khairud dunya wal akhirah, kebagusan dunia, kebagusan akhirat no, syaratnya apabila araq empat macem, empat macem leq pribadi ente niki. Jamaah senamian. Ya. Si pertama, bahasa Nabi ente, lisanan zakira. Lisanan zakira. Maaf. Artinya niki basen ite jaq kan, ye mule atine kan? Nah, ye mule atine. Lisanan zakira. Artinya basen ite kan elaq nggih. Nah, elaq si girang berzikir. Elaq si girang berzikir. Biweh termasuk. Biweh si girang berzikir, elaq si girang berzikir. Yang pertama. La yazalu lisanuhu ratban bi dzikrillah. Maaf niki nggih. Lidahnya itu tidak pernah berhenti basah berzikir kepada Allah. Masya Allah, jamaah senamian, ite niki, ye singket waktu ente leq dunie niki, singket waktu. Sementare lamun tuah uleq aneng alam akhirat, alam kubur ni, ndeq naraq kesempatan tulak, tetulak malik naraq kesempatan. Tinggal tepanen napi saq wah tetalep. Maka Nabi Ibrahim dulu berpesan tipaq leq Nabi ente, "Aku titip pesan tipaq leq umat de, wahai Muhammad," base Nabi Ibrahim, "suruq umat de lueq-lueq betalet tanaman-tanaman yang berbuah di akhirat. Tanaman yang berbuah di akhirat, suruq umat de lueq-lueq nalet ie." Napi siq tenaletne? Zikrullah. Siq tenaletne zikrullah, jamaah senamian. Lueq-lueq berzikir. Lueq-lueq zikrullah ini dalam pengertian yang luas. Berzikir dengan tasbih. Subhanallah, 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 subhanallah. Dalam, ini kan baruq tesuguh langan leq bulan Rajab niki. Sekediq teulas kembali. Di dalam hadis Mi'rajnya Nabi. Ketika Nabi ente sampai leq langit pertame, si bengaqan gati siq Nabi ente manuk. Manuk bengaqan. Manuk saung. Ye si bengaqan gati siq Nabi. Manuk si saung ni si solahne. Kata Nabi, "Aku kepingin melihatnya lagi, aku kepingin melihatnya lagi." Manuk si saung niki. Naine leq lapisan bumi si kepituq. Taoq naine. Mbe jage si leq bawaq kenen kepituq niki. Kerne ite niki taoq te leq paling atas. Kan bumi niki pituq lueqne, pituq tingkat. Dalam surah At-Talaq, ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala manik, "Allahul ladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mislahun." Allah Subhanahu wa Ta'ala pinaq langit nu tujuh tingkat dan bumi juga tujuh tingkat. "Wa minal ardi mislahun." Bumi juga Allah ciptakan tujuh tingkat. Ketika ahli-ahli tafsir menafsirkan ayat niki, bumi tujuh tingkat, lalu kan Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, sai jadi penghuni bumi saq leq tingkat pertama?" Nah, tingkat pertama kan al-insu, al-insan, manusia. Ite paling atas to. Paling atas, manusia. Kemudian leq tingkat bumi si nomor dua, tingkat nomor dua, leq bawaq ni. Laguq ndeq kene bawaq-bawaq misalne de ngebor 100 meter, 200 meter, 500 meter, puq. Ampoq gine saq gite sampe ngono. Ndaq, ketebel bumi ni perjalanan 500 tahun. Ketebelnya 500 tahun. Jadi lamun te gine aneng bumi sampe tingkat dua nu, 500 tahun tebel niki. Sama dengan langit, tebel langit itu 500 tahun perjalanan. Jarak antara langit dengan bumi juga kata Nabi 500 tahun. Kecepatan burung terbang, crut. Eraq kali 500 tahun gine sampe te langit pertama. Wallahu alam. Makanya perjalanan Nabi yang di Isra Mi'raj itu perjalanan mukjizat. Al-khariqu lil 'adah. Itu perjalanan yang luar kemampuan manusia untuk memahami. Kita serahkan tipaq leq Allah yang Maha Berkuasa. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Lamun Allah bekemeleq, naraq jauq, naraq rapet, naraq sengke, naraq apa-apa. Kun, kun fayakun. Ndeq naraq. Ite neke idup maraq niki jemaq lemaq terus langsung tuman uleq tempat mati. Lamun Allah berkehendak, bengumbe. Mahyaya wa mamati lillah. Hidup dan mati kita itu milik Allah. Iya. Masya Allah, jemaah senamian. Misalnya dengan ngebor sampai sekilo, 2 kilo. Belum, belum itu. Belum, belum, belum. 5 kilo, 10 kilo doang ngebor anu, belum, den mana. Itu perjalanan 500 tahun. Siapa yang jadi penghuninya? Jin. Di bawah itu jin. Di bawah, leq tingkat kedua itu jin. Kenapa namanya jin? Karena dia penggita. Yang beteparan jin yang dia penggita. Kan Allah Subhanahu wa Ta'ala ite be wah tejari jin. Wah tejari jin. Wa antum ajinnah. Fi butuni ummahatikum. Wah meq jari jin leq dalem tian nine ameq, manik Allah. Ite manusie pernah jari jin. Kadeq tepenggitan. Laguq cuma tian inante anu, buncit. Sai tono ite manusie. Masya Allah. Iya. Hamalathu ummuhu kurha wa wada'athu kurha. Ante tepetianan isiq inameq lelah-lelah, susah payah. Kemudian meq teanakan dengan susah payah. Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahra. Laeq meq tepetianan dait tedengah, teasuh, tebeang nyusu siq inameq no selama 30 bulan. 2 tahun tenyusu 6 bulan sekurang-kurangnya dengan betian. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menjelaskan sekurang-kurang dengan tepetianan no 6 bulan. Tian yang sah maksud. Tian si sah. 2 tahun kan sama dengan 24. 24 bulan. Terus 6 bulan no sekurang-kurang dengan nine betian saq sah. Jadi lamun araq dengan betian 6 bulan pun dengan anak, itu anak yang sah. Anak yang sah dari pernikahan yang sah. Nah, laguq lamun kurang 6 bulan, 5 bulan pun nganak. Nah, ini anak anu niki, nggih. Ya, anak-anak zina namanya. Anak zina. Anak yang tidak punya bapak. Ndeq bedeang bapak, ndeq bedeang nasab. Ndeq naraq datuq bapak, ndeq naraq papuq, ndeq naraq. Anak zina. Ya, nauzubillahi min dzalik. Ya, makanya Allah mengatakan, "Wa hamluhu wa fisaluhu salasuna syahra." Inameq petianan ante di bengan tenyusu selama 30 bulan. 24 bulan tenyusu. 6 bulan sekurang-kurangnya dengan nine nu petian, sekurang-kurangnya. Biasanya kan 7 bulan, 8 bulan, 9 bulan. Dengan nine betian. Nah, dengan asal kurang dengan 6 bulan jaq bermasalah. Walaupun ie ngepe pegawean sih, tetapi di luar nikah. Tetap anak itu namanya anak zina. Nauzubillah. Oleh karena itu Allah, anak zina itu tidak punya bapak, tidak punya papuq. Ndak ada nasabnya. Nauzubillah. Nauzubillah. Bahkan di dalam hukum fikih jamaah senamian, khilaf ulama. Bagaimana hukum anak zina jadi imam? Ada mengatakan makruh. Jadi imam itu anak zina makruh. Ngumbe pun alim pinter, jadi imam makruh. Sampai ngeno. Ada yang mengatakan begitu para ulama-ulama kita. Sampai menghukum anak zina itu jadi imam adalah makruh. Nah, iya ampun tebalaq insya Allah. Wala taqrabuz zina. Ndak bae siaran rapet-rapet leq pegawean yang akan menjatuhkan kita dalam perzinahan. Lamun kira-kira nahan nyerekang merariq bae wah, poteng aman. Lamun kira-kira no cara ente nine bau, tetaliq nine bau, tegantung nine bau, merariq saja, kan selesai urusan kita seperti itu. Jadi aman kita. Subhanallah, ya. Nah, kemudian di tingkat ketiga. Nah, tingkat ketiga sama 500 tahun. Beh, jaga kena tingkat ketiga bumi niki. Yang jadi penghuninya al-aqrab. Al-aqrab itu artinya teledu. Kalajengking, teledu. Teledu doang itu. Sang kira-kira maraq-maraq beleq masjid ni, beleq teledu. Nah, dunianya di situ. Kemudian lapisan keempat, ulah. Ulah doang, dengan sangat mudah tuh. Makanya barang siapa yang tidak sholat subuh, nanti akan ditunggu dalam kuburnya oleh namanya Sujaul Aqra, Hayyat Sujaul Aqra, ulah yang namanya Sujaul Aqra. Wallahu a'lam seperti apa. Wah, nganteh leq kubur, ndeq neman tetaman kubur orang yang tidak sholat subuh nih. Dengan sengaja meninggalkan sholat subuh. Wah, tetunggu. Dengan sengaja meninggalkan sholat subuh, sudah ditunggu dia oleh ular yang namanya Sujaul Aqra. Wallahu a'lam. Ndaq ada lalu demi ngene, araq dengan ndeq girang sembahyang subuh, ampun dok-dokang kuburne, maka ndeq araq kita meq ular. Ya aja, sengaja pirang itu nupak ular kan beak. Jadi, maraq cerit meh sekediq malik ni. Ngone-ngone, iya, wah, jana Isa wah niki. Ya. Nah, itu leq keempat, Ulah. Kan dengan sangat mudah Allah menaikkan ulah itu. Nih, si pantes telilit siq ulah. Lalu kemudian yang kelima, setan. Isine leq bumi si lapis kelima nu setan. Setan niki termasuk prajurit iblis niki. Prajurit anak-anak buah iblis. Nah, nomor 6 iblis, nomor 6. Nomor 6 adalah iblis. Pejabat-pejabat tinggi kena iblis niki, jo. So, menteri, raja, iblis. Merentah aneng leq setan-setan niki. Nah, nomor 7, malaikat. Terakhir, wallahu a'lam. Nomor malaikat. Nah, manuk si serminan siq Nabi nu due naine sampai leq lapisan, leq tingkat bumi si paling pituq toq naine. Otakne leq langit kedue. Dik itu. Manuk, coba ngumbe beleq manuk, bes main bengaq Nabi ente. Aku melihat, ya Allah, jangankan Nabi. Pengalaman Nabi luar biasa. Mangkin araq manuk maraq beleq bembeq be sidep. Ampun naq sang nina langan de leq bajur niki si manusie gin keteq pantu manuk maraq beleq bembeq. Ya Allah, manuk maraq beleq bembeq ampun de piralan ni terus kebur dekan. Apalagi dekan manuk maraq beleq kaoq. Pok ni manuk bayangkan. Ya Allah, si mbene solah. Luar biasa, kata Nabi. Aku ingin melihatnya lagi, aku ingin melihatnya lagi, bahasa Nabi. Tapi Nabi kan lewat terus. Nabi ingin melihatnya lagi. Lamun wah parek menah, manuk ni ngungkung ye. Ngumbe okat ngungkung, "Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah." Laguq lamun ite jaq dengerne, ndeq nengen okat. Mare de kena ajak-ajak doang ni. Ya ajak lah. Ada yang parek menah nu kungkruk. Subhanallah, kada ajak ite. Iya. Demen wah ngungkung manuk si leq langit no, ngungkung manuk-manuk si leq dunie no. Nah, bahasa Nabi di dalam hadis yang sahih, apabila meq dengar manuk ngungkung bedoe ante, doe makbul, karena si gitaqne si manuk no rahmat yang begitu besar turun lah aneng leq bumi, leq parek menah no. Hina yabqa sulusul lail, di waktu tinggal sepertiga malam, ngungkung kungkruk. Ye ngungkung manuk si langit no. Dengar te kena kungkruk laguq sebenarne okatne, "Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah." Milu nurutan manuk si leq bumi no. Percaya side leq ongkat tiang ni? Ndaq ke selalu side harus sang ajak ne jaga. Ngene malik seni banding. Araq sopoq dokter dateng tipaq Nabi. "Ya Rasulullah, kanggo tepinaq ye obat lepang ni, lepang." Ye nunasan tipaq leq Nabi dalam hadis. "Kanggo tepinaq lepang ni jadi obat, ya Rasulullah." "La taqtulud dhafadi. Fa inna daqiqaha tasbih." Ndaq mateq lepang, suarene no ye bertasbih. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Ngumbe sedegarne? Jul, jel, jul, jel, jul, jel, jul, jel. Ndaq lon side. Tepikir zikir. Ah, tekadu zikir lepang. Jul, jel, jul, jel, jul. Ndaq, dia tekangku. Nah, kamu naraq dengan dengar zikir kena cul, cel, cul, cel, ya memang ya kentok lepangan. Kentokne kentok lepang. Iya. Fa inna daqiqaha tasbih, suara lepang si muni dengar mes kena cul, cel, cul, cel, no, ya bertasbih kepada Allah. Subhanallah, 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 subhanallah. Masya Allah, ya Mas Namian. Itu. Lamun ngungkung manuk si leq langit pertama no, ngungkung manuk si leq dunia si leq pertama. Nah, berdoalah kita. Berdoa kepada Allah. Ya Allah, napi tetunas. Makbul. Di antara waktu yang mustajab doa, waktu yang makbul doa kita diterima oleh Allah. Pada waktu kita mendengar leq akhir malam manuk ngungkung, berdoa. Nah, laguq lamun meq dengar basong nyalong, mohonlah perlindungan kepada Allah daripada azab. Yang dilihat itu adalah azab, penyakit, malapetaka, maksudnya. Dengar manuk basong nyalong. Mangkin niki kan neken lalu viral niki. Pembicaraan Suara basongnya, suara basong kok, ya Allah, nggih. Tetu dan tidak, wallahu alam. Tiang betang nurut-nurutan masih dengar-dengar cerita ke. Araq ke ceritane. Suara azan tepade-padean kance suara basong nyalong. Mule kecimol, ke kance pade-padean, mule gong, ke sekediq nggih. Bahkan basong bae mungkin ndeqn bani tepadean suarane maraq suara azan. Ndak berani dia. Ya Allah, jamaah senamian nggih. Ya Allah. Basen Muhammad Abduh, al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam ini nanti akan menghalang-halangi dia itu orang Islam. Yang akan menghalang-halangi Islam ini orang Islam. Bukan orang kafir. Al-Islam mahjubun bil muslimin. Islam ini nanti akan dihalang-halangi pergerakannya oleh orang Islam sendiri, bukan oleh orang kafir. Ya Allah, ya, senamian nggih. Nah, ite kaum muslimin pokoknya ndeq tekanggo wah dengan berzikir, dengan berselawat kepada Nabi itu jaq ndeq kanggo tebalaq-balaq lah maraq niki. Ndeq kanggo tebalaq-balaq. Iya. Ahli-ahli tarekat mengatakan, "Az-zikru ta'amul arifin." Az-zikru ta'amul arifin. Zikir itu makanan orang-orang makrifat kepada Allah. Siapa yang makrifat? Makanannya zikir. Zikir makanan. Orang yang makrifat kepada, makanannya zikir. Kalau dia makrifatullah tidak berzikir, ndaraq balongne wah, ndaraq balongne sembahyang, ndaraq balongne ibadah. Zikir membangkitkan semangat beribadah kepada Allah. Zikir, zikir dengan tasbih, zikir dengan tahlil, zikir dengan tahlil dengan la ilaha illallah, zikir dengan takbir, zikir dengan bacaan Al-Quran. Semuanya. Zikir dengan Asmaul Husna. Yang penting kita selalu berzikir. Lisanan zakiran, lidahnya berzikir. Subhanallah, subhanallah, alhamdulillah, insyaallah. Mudah-mudahan tiang ndak lupa. Ada satu hadis juga mengatakan, "Khaslatani man kanata fihi katabahullahu ta'ala syakiran sabira." Due macem. Sai-sai araq leq ie saq due macem no, Allah tetepan ie jadi dengan bersyukur dan sabar. Allah tetepan ite jadi dengan bersyukur dan sabar. Mbe ie? Si pertame, "Man nadhara fi dinihi ila man huwa fauqahu faqtada bih." Sai-sai pedasan sopoq dengan salehnya luar biasa. Ya, salehnya luar biasa, taatnya luar biasa, agamanya luar biasa. Terus tertarik leq kesalehan dengan no, tertarik ite leq ketaatannya, faqtada bih, ampoq teikuti. Nah, itu. Yang pertama, mun teserminan dengan saleh. Ya Allah, jari gamaq kaji. Sangkaq mun teziarah nang kubur-kubur, ya si tujuanne ampoq tesunatan, ziarah-ziarah nang kubur para ulama, hamba-hamba Allah yang soleh. Ya Allah, icanilah kaji kesalehan, keberkahan. Ndeq taro lalo sembah kubur, masuk maraq paham Salafi si rubin biur-biur. Para dengan ziarah kubur, sembah, ndeq tao sai lalo sembah kubur. Tegemes sembah kubur, tunggu lalo sembah kubur. Ite ziarah nang kubur no adalah tuzakkirukum bil akhirah, tuzahhidukum fid dunya. Ziarah nang kubur no ampoq teinget ite ni pun gin jadi ahli kubur. Laguq sendeq teman jadi ahli kubur, adeq teinget juluq. Tengendeng juluq leq si mate ni, ye dengan saleh si tano, adeq tetep icanin gamaq juluq sifat kesalehan. Ampoq temate, ya Allah. Ndak, siapapun akan mati. Laguq ampoq teziarah kubur, kuburan dengan saleh, kuburan dengan alim no, ya Allah, icanin gamaq kaji kesalehan maraq hamba dekaji si sampun dekaji panggil ni. Ya, dekaji saleh juluq, taat juluq, bacu juluq, takut bertakwa tipaq dekaji, ampoq dekaji bait kaji. Ya. Wa tuzahhidukum bil akhirah. Dait ziarah kubur no, ampoq tejari dengan zuhud. Wa tuzahhidukum fid dunya, ampoq tejari dengan zuhud leq dunia. Ndaq tekalah-kalah terus leq dunia ni. Ndeq naraq cerite dengan menang, pau baloq te seker mati tetep sebeng dunia ni kalah. Ite doang ruang kalah. Engkah ndaq bae tertipu isiq dunia ni. Ndaq ndeq gawe dunia. Ndeq gawe. Wabtaghi fima atakallahu daral akhirah wa la tansa nasibaka minad. Peta keselamatan akhirat, kebahagiaan akhirat, laguq ndaq lupaq dunia. Ndaq lupaq dunia. Sebab ite butuh dunia ni. Butuh ngelor, butuh pakaian, butuh kepeng. Kepeng yang paling penting. Ad-dunia biduit. Biduit kulu gesit. Mapi duit kulu sakit. Nah. Ad-dunia biduit. Jadi dunia lamun araq kepeng, ad-dunia biduit. Mapi duit, ndeq tao ngeruit. Bedane engke mangkin niki. Ndeq tao ngeruit. Mapi duit, ndeq tao ngeruit. Laguq ndaq kalah siq duit. Ndaq kalah siq duit. Ingat, walal akhiratu khairul laka minal ula. Akhirat. Ndeq kancen pade. Kancen. Ya. Kemudian yang kedua, wa man nazara ila man dunahu fid dunya fahamidallaha ta'ala ala ma tafaddala bihi alaih. Di dalam urusan dunia, ingatne saq lebih rendah, ingat. Nah, ingat saq lebih kurang, lebih miskin, lebih rendah. Sangkan ndeq susah, ndeq bedeang sepeda motor, coba gitaq dengan saq ndeq tao lampaq. Ndeq susah, ndeq muq mangan, coba pedasan dengan saq leq rumah sakit no. Teimpus. Idungne langan besuap. Ite masih timaq-timaq, timaq-timaq te ngelor kandoq-kandoq rerujak, laguq masih demen besuap. Alhamdulillah. Ketimbang pade dengan sugih nganga. Alhamdulillah. Jadi, ingat siq bawaqan. Di dalam urusan dunia, ingat, ampoq te fahamidallah, ampoq te bersyukur tipaq Allah. Sebab piran gin te bersyukur lamun ndeq teingat siq bawaqan. Bawaqan ingat, ndaq ingat atas. Side Jokowi, mele teingat ngono. Sepeda motor Jokowi siq kadune piran, leq, ya, meletan, te ndeq iye loq temeletan. Ndeq bau, is tembeline situ, walaupun sepeda motor laguq lamun tegel siq presiden, lain ceritene. Kite jaq engke, masya Allah, tehidup jari manusia qanaah. Faqna' wala tatma' wala syai'a wala yasinu siwa tama'. Tama'i. Qanaah ndeq jari dengan tama'. Ndeq naraq makhluk paling lenge selinan siq tama'. Makhluk paling tamaq base ulama an-namlah. Tedes. Tedes paling tamaq makhluk. Tedes nike mene melet ngupi side, beninam bilangan luah, pane nyemplung ketuq. Payune ngompal. Melet isi teh, tame ketuq, payune ngompal. Atma'ul khalqi an-namlah. Paling tamaq makhluk tedes. Lamun ndeq seger mate, ndeq legangen. Nah, nauzubillah. Makanya Nabi mengatakan, "Faqna' wala tatma'." Qanaah, ndaq jadi dengan tama'. Gitu. Nah, kemudian yang kedua, jamaah Islamiyah, singkat-singkat niki, wa qalban syakira. Memiliki hati yang bisa bersyukur. Atene bisa bersyukur. Mbe kenen ate bersyukur, setiap nemauq nikmat, inget. Langan dateng nikmat no, julu ingetan. Si mbeang ye nikmat no sai? Allah. Lamun sakit, inget tipaq si beang ye penyakit no. Inget leq almarhum, Allah yarham, bapaqan si Pak Unus. Laguq si becerite niki, ie ninggal luan niki. Almarhum Bapak Tuan Guru Syekhuna Al Abhar. Ie becerite. Ie ceritaan basen bapaqan si Pak Unus ni. Ah, ie, Pak Usup ceritaane. Pak Usup ni basen wayah ap laeq ne kan singaje. Dia niniq kalah ngeraos, araq doang katne lah. Coba lah. Araq dengan sakit ziarahin lah. Ngenikeq lah. Sakaq ngelor juluq sih. Ni kelor juluq sini. Taoqku si lepasan side penyakit ni lah. Adeq ku badaq. Sangkaq sai bapaq lah. Adeq ku badaq side kelor juluq sini. Jadi kan dengan si sakit no, mele ngelor lah cerite wayah ap keloran. Engkaq bapaq sai si lepasan tiang penyakit no. Kaq pecuan juluq, ngelor juluq kah? Ngelor juluq. Sai bapaq lan? Allah lan. Allah lan. Iya. Laguq si ceket tepancing anu sehingga dengan sakit. Sila sendiri mele ngelor, taoqku si lepasan side penyakit ini, adeq ku badaq side lah. Wah, taoqku gati, wah, taoqku gati lah. Tetu bapaq, aoq, neke ku badaq. Kan ni kelor juluq, ngelor juluq, ngelor. Romboq malik. Kaq sai, malik ni, biane, biane. Ngene-ngene mele ngelor. Ku badaq. Sai bapaq lah. Mele meq taoq Allah. Due cerite wayah ceritaan Bapak Paulus. Ndeq tangin lupaq niki. Coba. Pak Usup sini beruq ye ketik. Aku beketuan ndeq ujan leq Banjur, ujan. Ndeq banjir. Pelik. Sengkerta baiq anu bale, dalem bale. Anu sesangkok ang taiq no kaq tuan dan keno wayah. Ya Allah, dong beleq gati aiq. Dong beleq gati aiq leq Bajur, nggih, aiq kupi. Ya Allah, lenti. Ini telang masih sering tang cerita ini luar biasa. Wah, ini kalah ngeraos basen wayah ceritaan Bapak si Paulus. Subhanallah. Ini, Masya Allah, luar biasa. Mudah-mudahan lah, nggih. Hamba-hamba Allah yang saleh semua ini, kan, lihat, nggih. Orang yang dekat dengan ulama sufi, orang yang zikirnya subhanallah, ya, ibadahnya, taklimnya. Amin. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan tetesan-tetesan langan leq hidayah Allah yang Allah berikan kepada guru-guru kita, Tuan Guru Abhar yang luar biasa istiqomahnya. Dan alhamdulillah berkah sekali ilmunya. Berkah sekali. Jadi murid-muridnya luar biasa. Luar biasa. Yang pernah dia ajar itu luar biasa. Berkah sekali maraq niki. Ndeq sunah ajah selapuqan laguq badaqan telangan. Ni langan ketuq auq. Lampaq wah mesaq-mesaq. Nah, kire-kire gini. Ni, lu mele ni, ni langan ni, mele, ni langan ni. Nah, kita coba lalui dia. Betul. Dia tuntun kita, ni langan ni, ni langan ni. Ndeq sunah tuntun selapuqan, oh, ndak. Tapi dia, ni, mele, ni langan ni, mele, ni langan ni, ni langan. Itu luar biasa. Ya, ad-dallu alal khair kafa'ilihi. Orang yang pernah memberikan petunjuk menuju jalan yang baik, maka kita lalui dia, maka dia mendapatkan pahala 100% sebagaimana orang yang melaluinya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Tetu gati, baruq basen almarhum Pak Yusuf. Allah, Allah doang. Allah doang. Allah doang. Nah, kemudian yang ketiga, jamaah senamian, wa badanan alal bala'i sabira. Awak te sabar, menerima bala, menerima kesakitan, ujian, bekerja, pit rezeki. Lalu seperti masyarakat Bajur niki, ndeq naraq ndeq taoq nggih, bali anu tebali taoqne, Sumbawa uhan Sumbawa nggih. Lombok niki jaq, wah, ie taoq doang dese semenoq, dese, ie weh, beketuan tiang pe, ie taoq beketuan be, teme dese sekeneq mama, Sumbawa bi be, taoq doang. Pit rezeki, rezeki si halal. Subhanallah. Talabu, apa namanya? Talabur rizqil halal wajibun. Ya. Menuntut, mencari rezeki yang halal itu wajib. Kita dapat pahala besar, pit rezeki. Ibadah. Namanya ibadah ghair mahdhah. Ibadah ghair mahdhah. Ya. Sabar. Badan kita harus sabar. Sabar beribadah, sabar begawean, sabar piten, apa juga sabar. Sabar. Sabar itu artinya apa? Sabar itu menahan diri. Leq dalam kita melaksanakan tugasnya itu. Apa tugas badan ini? Kerja. Sabar. Kerja keras, sabar kerja keras. Sebab kemudahan itu tidak akan tercapai lamun ndeq teman kerja keras. Kemudahan itu. Inna ma'al usri yusra. Nah, kemudahan itu datang setelah kita mengalami berbagai macam kesulitan. Nah, lalu kemudian yang terakhir, wamra'atan sholihatan. Ya. Bedeang seninaq solehah. Bedeang seninaq solehah. Mbe ciri-ciri dengan nine saq solehah no? Tu'inuhu ala taatillah wa taati rasulih. Dia tolong suaminya, dia bantu suaminya ngumben tan semamaqne ampun taat tipaq Allah, taat tipaq Rasul. Ie tolong semamaqne. Bantu semamaqne. Pertama. Kemudian yang kedua, wa tamna'uhu anil ma'siyah. Cegahne semame lamun gin gawe maksiat. Ndaq, ndaq gawe maksiat. Kadang-kadang separo si penting nemu kepeng. Ah, ndeq ketuan-tuanan, wah, kan nyak mu hasil memaling, ke hasil nyopet, ke hasil ngerampok, ke semame. Ndeq penting, si penting mah, si penting mah. Nauzubillah min dzalik. Jadi istri yang soleh itu pertama dia bantu suaminya di dalam beribadah kepada Allah, bertakwa kepada Allah, Dan mencegah suaminya kalau dia berbuat maksiat, dia cegah. Kemudian yang ketiga, dia hibur suaminya ketika suaminya dalam keadaan susah. Dia hibur suaminya. Mun susah semamaq no, hibur. Ya. Mungkin dia tuh tampil mempercantik diri. Tampil ngumbe modelnya, dia tuh kadu kincu, kayak kadu bedak, kayak kadu apa. Dia tuh kadu pakaian macam apa. Ngumbe pok semamaq pun seneng. Ngeno, masya Allah. Itu di antaranya niki, di antara banyak hadis-hadis lain. Tapi ini di antaranya yang penting menurut tiang. Jadi istri yang solehah itu tolong semamaq. Wada sholat, tersembahyang, ngaji, pengajian. Ayo kita ngaji. Apa misalnya ketaatan, ketaatan. Kemudian cegah, jangan sampai suami berbuat maksiat. Hibur suami ketika suami dalam keadaan susah. Ndak malah nakut-nakuti, gah makat ngeni gawe deh. Gah, gah nyalaq jari wah sida lah lagi kan, ya Allah, semamaq dalam keadaan marah. Ayo, aduh, sengeni. Allah itu maha, maha. Ndak, kalla, maraq basen Sayyidatuna Khadijah, kalla la yukhzika, la yukhzika Allahu abada. Tidak, sekali-kali Allah tidak akan menyusahkanmu. Padahal Nabi susah, takut sama malaikat Jibril. Pertama kali nak, pertama Nabi itu serminan malaikat Jibril, begitu bertemu dengan istrinya Sayyidatuna Khadijah, Nabi basen, kalla la yukhzikallah. Ndeq, ndeq, ndeq takut. Allah tidak akan menyusahkanmu. Masya Allah. Ini tanda istri yang solehah. Lueq serkani Tuan Guru Musleh banyak menyampaikan, tapi tiang tiga ini saja. Membantu suaminya beribadah kepada Allah, takwa kepada Allah, mencegah jangan sampai berbuat maksiat. Ketiga, menghibur di kala susah. Amin ya rabbal alamin. Nah, jamaah senamian, mohon maaf. Niki wah entah tiang juluq nggih. Insyaallah mudah-mudahan jemaq icanin umur panjang, sehat walafiat. Di kesempatan yang lain kita bisa bersilaturahim lagi, insyaallah. Jadi, mohon maaf nggih. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sida berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultan. Allahumma lakal hamdu syukran wa lakal mannu fadlan wa lakal hamdu hamdan khalidan ma'a khuludik wa lakal hamdu hamdan la muntaha lahu duna masyiatik wa lakal hamdu hamdan la yazidu qailuha illa ridhaka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin salata abdin qallat hilatuh wa rasulullahi wasilatuh wa anta laha ya ilahana wa likulli karbin azim. Fafarij ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad salata abdin qallat hilatuh wa rasulullahi wasilatuh wa anta laha ya ilahana wa likulli karbin azim. Fafarij ma nahnu fih bisirri bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman yanfa'una. Allahumma tahhir qulubana min kulli wasfin yuba'iduna an musyahadatika wa mahabbatika wa amitna ala sunnati wal jama'ah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.